Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kezingkeu zie 16 tingkum 2023 ba mai tingchua kedeirei gu ma nsa Zeme kuak gene i ne haimena hangge lia gai dei ra de lei. Myanmar deidi gene Manipur State ketumpui ramme Myanmar kedei gene lui lu ze punggut rabe tâtewbe ramme ze lunta gu de lei ze Manipur State Government ne sa lei. Zaine aize Manipur State Government ne Myanmar deidi gene ketumpui lui lu ze state punggut ra hangge lunta dibe za chi ketumpui punggutbe ge tew ze kamneube kero drugs ramme punggut mpam zai chi runne mak ze ketumpui chai dibe ramme state ge punggut acheu chibibe ziegene lunta ra kau lei ze kacheu de lei. Zaine the Directorate of Veterinary zai Animal Husbandry ne rangchi chak kai ze Manipur State Wangoo, Sangdakong zai Kakching District ge tattibe hemamai ge ai ketumpui ramme black water herarit gene chaibe ramme ze Myanmar country gene ai ketumpui chai dibe ramme punggut beibe gene lei ze rangchi gai de lei. Chipau ziegene District Magistrate of Tengnoupal District Ranjan Yumnam ne Myanmar deidi gene ketumpui ramme lui lu ze state ge punggut rabe ze lunta lui sui ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge henapoine ramme tingkum kum 5 aigum kuramme je reheuki teiwang ze ICU ge kai ze acheu ra hangge misui hereu lei ai H3N2 herarit ndatpat ra hangge hingbe ziegene zeu ze kacheu de lei. Aize H3N2 herarit ramme ze doctorme dage du ndatpat dibe ramme misongga ze country state ge Indiaram ge lamui de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna North East State Assam ge ai H3N2 herarit virus ze mina hangkat dage ndatpat de lei ze nzenai sum mai ge rangchi chak kai de lei. Chipau ziegene District Surveillance Officer under the Integrated Disease Surveillance Program Networkme ne Public Health Challengeme je Assam District ge bam leine je ngau hedau gu lei ze kacheu lei. Ai Government of India zai India Councils of Medical Research, ICMRme ne ai H3N2 herarit ze mbia chi le ra zai nggi ra hangge ketei gaibe guideline ramme ze salia gai ra hangge zeu ze kacheu lei. Zai Indiaram ge zai Assam State ge chuna ai H3N2 herarit gene henapoine kanrabe zai kandetbe chuna ria kat du ga rei lei ze kacheu lei. Zai Doctor Manoj Kumar Chaudhary, Director of National Health Mission Assam ne sa ze Assam gu government reheuki ge chuna H3N2 herarit ndetpatbe mina hangkat run rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aipau H3N2 herarit ze mi hing ze bam ra hangge ga rei lei ze kacheu de lei. Zaine chuna lui ga Assam ge henapoine ramme dage ai H3N2 herarit kandetbe ngau merei lei ze kacheu lei. Kagene virus makdabe adenovirus kacheube Assam gene kielang lei ze kacheu de lei, henapoine ramme dage kandetbe zeu. Zai Indiaram gu Supreme Court heturam ki dilangbe gene North East State ge Southern Angami Public Organisation, SAPO menai Manipur ge hezatme bambe Mao community, Mao hezatme kage kakleube pe ze Southern Angami Public Organisation, SAPOme ne Manipur Mao community, Mao hezatme je mpuiki tenrui ra hangge pei mak ze mpuiki tew nam, zai hechai tew ra hangge pei mak nam kacheube lam ge Union of Indiame je pie ra hangge kaneu de lei ze kacheu de lei aipau lam ge. Zai aize Southern Angami Public Organisation, SAPO menai Manipur Maome North East State ge kakleube patbe lam ge Supreme Court ne Union of Indiame je pie gai ra hangge kaneube ze Convener of Mao Imphal Market Coordination Committee Khuraijam Ataoba ne Supreme Court heturam ki ge PIL file tew gai nibe chang gene rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Khuraijam Ataoba ne ai North East State ge SAPO menai Mao hezatme kakleube patbe lam ge tattibe hemamai ge Supreme Court heturam ki ge pesuitewme mina hangchum Supreme Court comprising Chief Justice DY Chandrachud zai Justice PS Narasimha zai Justice JB Pardiwala ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Southern Africa deidi Malawi benai Mozambique kacheube bam ge tattibe kam mai tingmuî ge mi kehingbe tingkai gui ka'nchibe cyclone wangbe gene mina hang 216me chai di de lei ze kacheu de lei. Zai mansa pau gaibe chai sui ze chipau bam ge cyclone mi kehingbe tingna teri wangbe gene ziemmena chaibe ku ze aisuna seungkie ze pat ra hangge henum gai rei lei ze kacheu de lei. Zaine Malawi ge pesuitewme ramme ne sa ze Southern Africa, Malawi kacheube bam ge tingrui ka'nchibe, zai ting hedui naibe, zai zai hemei meikeu ze kedeimoi ramme meikeube gene ziemmename mina hang 199me chai de lei ze kacheu de lei. Zai President Lazarus Chakwera ne sa ze Southern Region ge tingrui nchibe hedui naibe hemei meibe zai kedeimoi ne meikeube zai tingna teri mi kehingbe cyclone wangbe gene chuna Southern Region ge penui ki ga ze bam gai rabe bam ga ze bamme mina 19,000 riame la lei ze kacheu lei. Zai kedeirei dei di ge cities hebalangbe hechaiki hebalangbe tat tibe tingkum kum 2022 gu lia gaibe chai sui ze India country, India dei di zene cities kedeirei ge hebalangbe tat tibe tingkum kum 2022 ge patesetbe ge wang de lei ze kacheu de lei. India ge cities hechaiki kedibe 50 lamui zai chipau ruage 39 ze cities hebalangbe hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Tat tibe tingkum kum 2021 kum ge kedeirei ge cities hebalangbe Indiaram ge pa mengeube ge wang de lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe tingkum kum 2022 kum gu cities hebalangbe kedeirei dei di lui pie wang gai dai dadege Indiaram country ze Indiaram dei di ze patesetbe ge cities hebalangbe wang kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge cities kedibe ruage hebalangbe cities ze Kolkata lei ze kacheu de lei, zai pakenabe ge Delhi, zai pakechumbe ge Chennai lei ze kacheu lei. Zai cities Indiaram ge kedibe ruage nchilangbe cities ze Hyderabad benai Bengaluru lei ze kacheu de lei. Zai Switch Firm IQAir ne World Air Quality ge kedeirei ge country cities hebalangbe lia gaibe chai sui ze railang ge Chad countries ne hebalang lei ze kacheu de lei, zai pakenabe ge Iraq, pakechumbe ge Pakistan, pamedai ge Bahrain, zai pamengeube ge Bangladesh, paserukbe ge Burkina Faso, zai pasenabe ge Kuwait, zai patesetbe ge India, pasekuibe ge Egypt, zai pakereube ge Tajikistan lei ze kacheu lei. Zai Indiaram dei di ge Mizoram stateme ne United States of America mbe penui ne lingpatbe herachi Bird Eyes Chilli kacheube dingwang ne railangbe tew ze zua ra hangge langto de lei ze kacheu lei. Zai aize Indiaram dei di Mizoram stateme ne United States of America mbe Bird Eyes Chilli herachi penui ne lingpatbe herachi cheibe peu zua ra hangge 7.5 metric ton langto ra State Agriculture Minister C Lalrinsanga ne hepie paî kezap kai de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Union Minister Nityanand Rai ne Rajya Sabha ge nzenai sum mai ge sa ze Indiaram ge sipaime Central Armed Police Force zai CRPF, BSFme tingkum kum 3 lungge hechit siabe gene chaime mina hang 436me chai lei ze kacheu lei. Zai Petroleum Minister Hardeep Singh Puri ne sa ze Indiame ne Russianme gu hetaudui luibe lam ge Western countriesme penui sui i mak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Petroleum Minister Hardeep Singh Puri ne sa ze Russianme gu hetaudui Indiame ne luibe runne mak ze United States of Americame gu hereimeru energies du 20 billion dollar mi lui de lei ze du kacheu de lei. Aigene namai kezingkeu hezie 16 tingkum 2023 bamai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.